Hello dosto, aji toh moikhan local ghor kenika banai aru kenika chuli ase, banai bhi toh kenika party kure, guru bhi mari na ase koise. Etu para party bhi ekta dangor hobole ase. Etu para ghor banabole la kam te aji moikhan ghor banabole rukhi na ase. Bosti adha wala toh etu malik toh, malik, aji ki ki khilabole ase ghor banabole rukha khan ke? Guru mangso kati ase aji, guru ekta. Chalo. Iman dangor na. To public khan bishi khushi pabo to, ghor banabo rukha khan to. Hoi. Chalo, thik hai. Piche te khai sabo kenika hobo. Chalo, viewers to, etia ghor banala kenika toku pata ba kiba kore, etu apni khan ke dikhai dibo. To viewers, etu ase, etia koa la to. Apni khan aji sabi, enika bamboo khan para banda bandi thik thak kora bi de. Etu opor te toku pata halibo, aru ekbar kitchen bi jai na dikhai dibo. Manu la hisab te toh moikhan toh sorom kotha ase hoile bi upai nai. Ami khan nisina gorib manu khan toh etu khan la niche te bohibo lagibo. Wow. Iman free olai dise toh. Sa. Etu toh dikchi, bottle, kiba kibi rakhibo paribo. Etu toh jui jola jaga etu hobo. Moja moja enika banai de ami khan local manu khan toh, local ghor toh. Sabi, malik toh etia para enika khara kurina dikha toh bishi mili ase. Etu toh aro. Kenika ase bura khan? Bhal ase. Thik thak na? Thik ase. Ami khan la VG sahab, bosti la. Etu bi ase ekta kokai. Tebla. Upai nai, ami khan gorib manu toh enika local ghor toku pata para, enika la pata para ghor banai kena life toh chuli thake de. Etu para enika ghor banai ase ami khan. Sabi, ghor banabole aha la bosti manu khan. Etia break pai ase, bhat khabole. Ghor bana khan enika kurina bhat khabole. To enika khai ase de. Kenika ase taste? Thik thak na? Chalo, thik pa khabi. Kina khabo pare ase? Etu main pani dui de. Kha pani dia dui din. Nimok morcha kunba extra lobole mon jai ase koile lobo pare. Etu ase maipa duita, moikhan maipa koi. Mangso dia duita. Last ayo, last ayo. Item enika ase. Oil soil. Sob toh dikhibo napare. Dikhibo pare toh. Telo. Jo, etu line te dikhi ase. Etu rasta ase dei. Jo, etu moikhan traditional style ase. Sabji supply. Pura local style. Sako, sako. To pao le. Etu nari di ase etia. Lago, lago, sako. Oi. Yo, yo. Thang ya le bole. Jo. Mangso enika de. Thik etia, chera bi tai la ki koi, khana jaga te boha nishina etia sob manu bohi na chup hoi ase. Te enika majo part te bhat khai ase. Squash boil, salad, Konyak la favorite, ba aru gikok la chutney, mangso la sabji, dal alu, bhat, bhat. Chalo viewers, etia shuru hoi ase. Chuku pata pa bon kuribole. To enika bukhi ase de. Matha pa enika bukhi na supply kuribo. Enika kunba philai dibo. Rusi bandi dibo. Enika kuri na. Sor hoi aro olop piche te dikhai dia ase ami. Ephale boat ase. Apni khan bhal para dikhi thakibo. Sunset ephale ahi ase. Etu khan chuku pata loi na pura bon kuri dibo etia. Etu ase. Bacha bura khan para bukhi ase. Jaldi bukhi, bacha bura. Etu ase. Enika banai ase. Enika shuru hoi ase. Kala tu puila poi hwala ase, san ke boi nakuribi de. Thik thak kuribi. Etu ase ami khan Naga manu local style, local tar. Etu khan para bandi na banai dibo de. Moi ekbar dikhai dia ase. Etu ase bamboo para bana la ase etu khan. Etu ase enika pura sizing kurina ready kurina rakhe sabi viewers. Ami khan village life update te dibo koina aji toh moi ami khan karne content loina ahi ase. Skip nakurina sai dibi. Sabi matha para enika bukhi na supply kure de. Sabi. Hoi, ena kurina etu bon kuri dibo. Cho, sabi. Smile tu. Bole bi ase kom din hoi. Kenika tani na bukhe etu bi dikhai dibo de. Taijun bukhe bole ase. Guru mangso khaise tu sa kam kuribi, guru la takat loi na. Guru tu takat nai tu. Kila takat na hobo? Hal sar bi tai mare. Changkan bi pura tai ba norom kure. Changkal bi tai ba khai. Etu halka na bari ase. Kyo, sabi to iman aram se uthai loi. Moja ase, kam kura tu nai etu khan. Sabi. Sabi nai. Pet bi bikhabo pare, olop doubt khai ase. Tai complain bar bar kura ba. Etia bi any 10 minutes nishina shuru hoi ase, complete hwa nai. Enika shuru hoi ase de. Because sun la reflection pra eko kuribo napare. Kira philai ase de. To bukhi na enika supply kuri ase. To enika philai de de. Shuru hoi ase, enika pass kuri kuri na, ghor loi jabo. Sa, enika banai de, ami khan. Supply ana khan, bana khan, kata khan, kina. Ekbar sai sabo ephale. Ephale toh complete hoise, adha toh. Chalo, enika buke. Kata bi technique ase dei. Ephale toh complete kurina jaise. Chalo. Finally, ekbar bhitor te jan dikhai dibo. Enika boat banai ase. Enika line banai ase. Etu tin jaga wala supply jai ase. First tai para dibo etia. Catch. Aru tai para utu green wala T-shirt ke dibo. Chalo, catch. After 20 minutes, adha para bishi uthise, complete hobole ase etia finally. Ami khan local manu khan toh enika ghor banai, traditional style ase etu ami khan la. Sabi, etu khan chokra khan he ase sob. Chalo, complete howa pichot dikhai dibo. So guys, etia toh finally khotom. Sabi, olop solop bi ase, etia ekta duita line complete hoise. 1 hour bi nalage de, etu ghor banabole toh. Bamboo samboo thik bandise koile, etu pata bandibole toh half an hour, nohoile 40 minutes la kam ase. Finally khotom hoise etia. So guys, etia toh khotom hoina enika relax kuri ase de moikhan. Ekdam bhal banai ase ghor bi. Ete kunba toh opor te relax kuri ase. Chalo viewers, apni khan support kurina aha sai thakibi. Aru bi enika la village life update khan apni khan la age te update kuribole try kuribo de, etu bi janai dia ase. So guys, bye bye.